Míaɖe nukpekpe sia nukpekpe kple nu vɔ̃ si dea to ɖe mí la ɖa, eye mína míatsɔ dzidodo anɔ duɖimekeke si woɖo na mí la dzi, eye míakpɔ Yesu si nye xɔse ƒe gɔmeɖola kple nuwula la ɖa. Ame si do dzi kpe atitsoga ƒe fu, eye mebu ŋukpe o le dzidzɔ si woɖo ɖi nɛ la ta, eye wòbɔbɔ nɔ. Yesu ya ke míekplɔ ɖo, Yesu ya ke míedze eyome, Yesu ya ke. Míetsi eƒe afɔtoƒe be míato eye be míazɔ xɔse ƒe mɔ. Yiƒe kpɔɖeŋu ƒe xɔse ƒe kpɔɖeŋu ya wona mí be Yesu ma, alee wòkpe fu, alee wòto fewuɖuɖu me, alee wòto nuwo me. Ame yi ke nye xɔse ƒe gɔmeɖola kpakple eƒe nuwuwua, ale yi ke eya hã do dzia, wogblɔe na mí. Wogbe be yewomatrɔ le Kristo ƒe nya yome o. Eye wogbe be yewomalé ta le Kristo ƒe ŋkɔ ta o. Eya ta mi ame yiwo ke dze Kristo yome egbea ɖe, xɔse ka ƒe mɔ zɔmee míele? Ɖo míele xɔse ƒe mɔ zɔm loo alo míemio? Eya ta ame yi ke si xɔse lea, ya koe ate ŋu adze Mawu ŋu. Elabe mí katã míenya be xɔse yi ke nye xɔsea ye wotsɔ dzra xexea me ɖo. Xexea me yi ke míelea, xɔsee wokɔ dzrae ɖo. Ya ta amegbetɔ ɖe sia ɖe yi ke be yeakpɔ dzidzeme le xexea me, yeanɔ xexea me adze Mawu ŋu, ye nu sia nu yi ke yeawɔ, yeawɔe ɖe ɖoɖo nua, edze be wòanɔ agbe le xɔse me. Elabe xɔse manɔmea, mate adze Mawu ŋu o. Xɔse menɔnɔ taflatsi ele vovo na sukudede. Ele vovo na agbalẽsɔsrɔ̃. Ele vovo na nu, enu mamlɛawo katã le xexea me. Xɔse me ye ame aɖewo kpɔ ɖaseɖiɖi nyui le elabe xɔsea ye nye nu yi ke míekpɔna o, ye míenya hã o, gake míeƒoe de eme, míeɖo dzi ɖe enu be nu ma yi ke míele kpɔkpɔm o, nu ma yi ke míenya hã o, míekpɔe kpɔ hã o, míedze si hã oa, ava va eme na mí. Ye ne wò xɔse meble oa, nu sia nu yi ke dzi nèxɔ sea, yae nàkpɔ. Eya ta agbe aɖe ɖi na be aleke? Nu yi ke nèxɔ sea, yae nàkpɔ. Nyagbe aɖe li yi ke nye nye principle ɖeka megblɔ nɛ nye be, What you believe is what you are. And what you are is what you believe. No one can change your belief except you yourself you change your belief. No one can change you except you yourself you change yourself through your faith. What you believe is what you are, and what you are is what you believe. Ame ɖeke mate ŋu trɔ wò ne wò ŋutɔ mètrɔ ɖokuiwò o. Ame aɖeke mate ŋu atrɔ wò xɔse ne wò ŋutɔ mètrɔ wò ŋutɔ wò xɔse o. Nu yi ke nènye ɖe, yae nye wò xɔse. Nu yi ke nèxɔ se ɖe, yae nye nu yi ke nènye. Eya ta ne le xexea me ye xɔse mele asiwò oa, màte ŋu adze Mawu ŋu o, elabe xexea me wotui ɖe xɔse dzi. Taflatsi ne míeyi ɖe ame yiwo ke nye trɔ̃subɔlawo gbɔa, wozãna xɔse. Ne wogblɔ nya ɖe fia, evana eme na wo elabe xɔse yi ke le wo si hafi wogblɔ nya, woxɔe se be nya ma yi wogblɔ eme va ge naneke medada ge ƒu o. Gake ame yi ke nye Kristotɔ ye wòxɔ Mawu dzi sea, yi hã nexɔe se be ye hã yexɔ Mawu dzi se. Eya ta nu yi ke yegblɔ ye nu yi ke dzi yexɔ se le Kristo mea, ya ko ava eme na yea? Ye meva ge nɛ. Ne xexea me katã ƒo ƒoƒu ɖe ame ma nu, ye dukɔ katã ƒo ƒoƒu ɖe ame ma nu, ye woɖoe be ame ma yewoakplɔe ato mɔ ɖe dzi, yewoagblẽe alo yewoawɔ nane tso ŋu. Ye ame ma ɖeka ƒe xɔse nye be nu yi ke mexɔ se nye be Kristo dzie mexɔ se. Eya ta nu ye mexɔ sea ye nye keyi kple keyi kple keyi. Ame aɖeke ƒe ŋusẽ mekpe Kristo dzi le eƒe agbe me o. Ye wòxɔ Kristo ƒe ŋusẽ dzi se le eƒe agbe me. Taflatsi. Ne ame ma xɔ se ma meʋuʋu nɛ oa, ne woyɔ ame yi ke nye edzotɔ gãtɔ kekeake le xexea me, alo ame yi ke nye ŋusẽtɔ gãtɔ kekeake le xexea me, ye woyɔe be neva ƒo fi de ame ma wòaɖi nu ɖee. Ame ma tɔtrɔ ga gblɔ yayra nya ɖe ame ma ŋu. Abe ale yi ke wòdzɔ le Israelviwo ƒe game me. Eyi ke nyagblɔɖia yi eku ƒo ga de Israel, yayra nya wòva gblɔ elabe Israel ƒe xɔse nye be Yehowa dziƒo kple anyigba Wɔlae nye yeƒe Mawu. Eya ta yemagblẽe ɖi o. Elabe nubabla ƒe aɖaka le wo dome. Woƒe xɔse nye be nubabla ƒe aɖaka yi ke nye Mawu ŋutɔ ɖe eɖokui fia yi ke nye Mawu ƒe gbɔgbɔa, ele yewo dometɔ naneke mate awɔ vɔ̃ yewo o. Eye woƒu asaɖa anyi ƒo xlã nubabla ɖaka. Eyi ke Mawu ƒe ame ma yi ke le ga ta wòyi be yeaɖe ƒo fi de Mawu ƒe amewo ɖe. Mawu ŋutɔ gaɖe eɖokui fia gblɔ nɛ be, Nyemegblɔ na wo be Israel fiƒode kple dzo maɖi ŋu oa? Eya ta nya yi megblɔ na woe nye yi be, Heyi nàva agblɔ yayranya boŋ ɖe wo ŋu. Eye woŋlɔ ɖi be, Afa nu ne vo ɖe Israel ŋu. Edzotɔ ƒe ŋusẽ aɖeke maɖu Israel dzi o. Ŋusẽ aɖeke maɖu Israel dzi o elabe exɔ dziƒo kple anyigba Wɔla dzi se. Eye Mawu Ŋusẽkatãtɔ tsɔe wɔ eƒe dukɔ. Eya ta nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, ne míebe míazɔ kɔkɔenyenye ƒe mɔ va se ɖe ɣeyiɣi ke míekpɔ Kristo ɖee, Edze be míalé Kristo xɔse me ɖe asi abe ale yi ke Kristo hã xɔe se eye wòxɔ Fofoa dzi se. Nya sia nya yi ke Fofoa gblɔ nɛ ɖe ye wòwɔna elabe exɔ Fofoa dzi se. Ne míebu míaƒe xɔsea, efia be míezu abe ale yi ke edze nabu eƒe vivi. Ne dze bu eƒe viviea, naneke mele anyigbae dzi kɔ tsɔ do vivi ne dze o. Ke ɖeko atsɔe ƒu gbe wòanɔ afɔlili me dzi. Ya ta dze ƒe ŋusẽ ɖe elolo. Ya tae Kristo tsɔ dze kɔkɔ wɔ kpɔɖeŋu be edzea naneke mate do vivi nɛ o. Ye ne ku eƒe vivia, eku eƒe vivi. Ya ta Kristo le kpɔɖeŋu ya fiame mi be edze ƒe ŋusẽ ɖe. Enye míawo hã abe míawo hã míaƒe ŋusẽ. Enye míaƒe xɔse. Yi ke ne míebu míaƒe xɔse ɖe, naneke meli yi ke ate gbɔ agbe míaƒe xɔse ne míawo ŋutɔwo míegbɔ agbe míaƒe xɔse o. Ame aɖeke mate ŋu awɔe o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, eyi ke Kristo nɔ Mawu ƒe nya gblɔm ye wònɔ eƒe dɔ wɔm ɖe, eyi ke wònɔ tsatsam ɖe. Hafi wòada gbe le ame aɖe ŋua, ebiana amea be, Èxɔe se be mate ŋu awɔ nu hɛa? Amea gblɔna be, Ee, mexɔe se. Hafi Yesu dana gbe le amea ŋu. Elabe ehiã na amea ƒe xɔse be wòawɔ ɖeka kple Kristo ƒe xɔse. Hafi dɔ yi ke wòbe yeawɔ le amea ƒe agbe me ɖe, wòava eme. Gake ne amea ƒe xɔse mewɔ ɖeka kple Kristo ƒe xɔse o ɖe, efia be dɔ yi ke Kristo be yeawɔ le amea ƒe agbe mea, mate va eme o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me. Ya tae Kristo dzo le wo de, elabe wo detɔwo mexɔ Kristo dzi se o. Ya tae Ŋɔŋlɔ gblɔ da ɖi be aleke? Mete ŋu wɔ nukunu geɖe le wo de o. Elabe womexɔ edzi se o. Kristo dzo le wo de elabe womexɔ edzi se o. Elabe mete wɔ nukunu geɖe le wo de o. Nu ka tae efi wòdzo? Eyi du bubu yiwo ke woxɔ edzi se o vɛ wɔ nukunu geɖewo le afi ma. Nu ka tae efi? Principle alo enya koe nye be aleke? Ame yawoa, eye wònye woxɔ edzi se, wokpɔ nuɖiaɖia le enu. Wonya be ye fofo kple dadawo le wo dome, wokpɔ nuɖiaɖia le enu, wokpɔ eƒe vidzĩme ŋu va se ɖe eƒe tsitsime ta. Womexɔ edzi se o, wokpɔ nuɖiaɖia le enu ta. Enya sia nya yi ke yegblɔ na woa, womexɔ edzi se o ta. Ne ebe yeawɔ nukunu le woƒe agbe mea, woƒe dzimaxɔse agblẽ yeƒe dɔ. Woƒe dzimaxɔse yi ke womexɔ edzi se oa, ana be yeƒe dɔ yi ke be yeawɔ, eme agblẽ na ye. Ya ta dziƒo kple anyigba Wɔla, edɔ yi ke woƒo va amegbetɔ mate gblẽm o ta, ŋke dzɔ. Edzo le wo de, eyi vɛ tsa, ewɔ eƒe dɔ wòdze edzi, edze fia to dze ga to, abe ale yi ke Mawu ɖoe ɖa ene. Ewɔ nukunu ʋɛ aɖewo le wo de elabe ame yiwo ke xɔe sea, ewɔe na wo abe ale yi ke wo ŋutɔwo xɔe se le woƒe xɔse la nu. Ya tae wòwɔ nukunu mawo ɖo. Gake ame yiwo ke mexɔe se oa, edzo le wo gbɔ yi ɖe du bubuwo me, elabe womexɔe se o. Woli ʋiliʋili le dziƒo kple anyigba la ƒe Aƒetɔ nu. Enye amegbetɔ, etsɔ ŋutilã kɔkɔ ɖo, gake gbɔgbɔ yi ke le mo zazã me nye Mawu ŋutɔ. Enye Mawu ƒe gbɔgbɔ. Ya ta ame yi ke woxɔe se ɖe, Yesu vɛ wɔ nukunu ma le afi ma godzi. Míeɖo ŋkui be eyi ke nyɔnua yi ke ʋu sisi nɔ sisim le nu ƒe wuieve ye wògblẽ eƒe kesinɔnuwo da gbe le eɖokui ŋu keke mekpɔ dɔyɔyɔ oa? Nukae dzɔ? Nyɔnu ma gblɔ le eɖokui me be ne yeaka asi eƒe awu teti nua, yeƒe dɔ ya ke lémee le ƒe wuieve ɖi avɔ na ye. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, heyi ke xɔse ma le nyɔnu ma sia, eye wòva ka asi Yesu mía Aƒetɔ ŋua, edɔ vɔ nɛ. Eƒe wuieve ƒe dɔ vɔ nɛ ŋkeke ɖeka. Nu keke ɖeka pɛ eƒe wuiede ƒe dɔ vɔ nɛ. Ye fia xɔse, amegbetɔ ƒe xɔse yi ke ŋusẽ le esi, yi ke wole gbɔgblɔm be xɔse ma nu mía mate dze Mawu ŋu o. Enye nya gã. Eyi ke ŋusẽ ma edo go le Yesu mea, le gbɔgbɔ ƒe nuto me Yesu nya be ŋusẽ aɖe do go le enu. Ye wògblɔ be meke ka asi ye nu. Gake eƒe nusrɔ̃lawo le gbɔgblɔm be aleke? O Aƒetɔ, ame yiwo sugbɔ ɖe mía ŋu alo womimim, womimim me sia me, wowu le me sia me nu yɔm ɖe, nu ka ta hafi nègbɔgblɔm be ɖe meke ka asi eŋu hã? Gake nya yi ke gblɔm Yesu le ɖe, Yesu ŋutɔ nye nya yi ke gblɔm wòle. Ye wòɖe eme na wo be ɖe, menye nya yi ke nyɔ miesusua, menye eyae. Yi gblɔmee mele o, ke boŋ nya yi gblɔmee melea ye nye yi, Ŋusẽ aɖe do go le menye, elabe Yesu nye gbɔgbɔ kple ŋutilã. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, xɔse manɔ mía míate zɔ kɔkɔenyenye ƒe azɔli o. Xɔse manɔ mía míate zɔ kɔkɔenyenye ƒe azɔli ke Mawu be míazɔ. Ye xɔse manɔ mí ɖee, míate do dzi le Kristo me o. Míanɔ anyi dzem na nusianu, míanɔ anyi dzem na nuvɔ̃ ɖesiaɖe, elabe Kristo me nɔnɔ enye xɔse ƒe mɔzɔzɔ. Kristo me nɔnɔ enye dzidodo ƒe mɔzɔzɔ. Dzidodoa nye xɔse. Nu yi ke nèmɔ kpɔm na be evava ge, ye ŋɔ hã mevava ŋu o. Gake nànɔ dzi dom, anɔ gbɔgblɔm be nua vava ge, anɔ gbe dom ɖa be nua vava ge, ado dzi. Wò ŋutilã nabu ʋlayaʋlaya gake wò dzidodoe nye be nua vava ge. Enye dzidodo, xɔse nye dzidodo ƒe mɔzɔzɔ. Eya ta wogblɔ na mí be Kristo do dzi eye wòkpe fu be nu yi ke wodzra ɖo ɖi nɛa, wòava ke ɖe eŋu. Eya ta wogblɔ na mí le Hebritɔwo ƒe agbalẽ me be aleke blematɔwo kpɔ ɖaseɖiɖi nyui to xɔse ƒe mɔzɔzɔ me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, Biblia la ale gbegbe be woŋlɔe le akpa eve be aleke ame yiwo ke zɔ emɔ le Mawu mea, míakpɔ woƒe kpɔɖeŋu ye míade dzi ƒo na mía ɖokui kple nya be míawo hã míate ŋui. Eyi ke wowɔ nyuiea, míalé akpa ma ɖe asi. Eyiwo ke mewɔ nyui oa, míaɖe asi le akpa na nu. Ya tae nyui kple vɔ̃ ɖe sia ɖe le Biblia me. Be wòanye kpɔdzidzɔ na mí be aleke míatse nyui gome aɖe asi le gbegblẽa ŋu. Nu yiwo ke gbegblẽa he vɛ na ameawoa, ele Biblia me míekpɔkpɔm. Nu yiwo ke nyuia he vɛ na ameawoa, ele Biblia me míekpɔkpɔm. Ya ta wotso nyui kple vɔ̃ kɔkɔ ɖo mía ŋkume le Biblia ƒe nya nu. Abe ale yi ke Mose gblɔ na Israel-viwo be, Egbe metsɔ ku kple agbe le mia ŋkume ɖom. Metsɔ fiƒode kple yayra le mia ŋkume ɖom. Miatsa ku loo alo miatsa agbe, miatsa fiƒode loo alo miatsa yayra. Gake mele nu xlɔ̃m mi be aleke? Mitsa agbe, miatsa yayra boŋ, bena mia, miaƒe nu nadze Mawu nu, miaƒe nu nanyo Mawu nu. Mose gblɔ na Israel-viwo be aleke? Anyigba ɖe sia ɖe dzi yi ke miayi, eye mialé Mawu ƒe nya Yehowa dziƒo kple anyigba Wɔla ƒe nya me ɖe asi, mialé miaƒe Wɔla ƒe nya me ɖe asia, adze edzi na mi. Ne mietsɔ nu ɖeka ɖee, azu nu 2. Anyigba ɖe sia ɖe dzi ke miakafuea, ahe yayra vɛ na mi. Nu sia nu yi ke miaka asi nu ɖe, yayra ado do. Ya ta nèle dzi dom le xɔse me, nèle xɔse ƒe mɔ zɔm, ye nèle mɔ zɔm abe Kristotɔ ene, ye agbewo ʋuʋum na wò, wò mɔwo dzi kɔkɔm, enuwo nyonyom. Ya ame aɖe yi ke yi hã le tsɔtsia dem gake tsɔtsi ko dem wòle. Melɔlɔ̃ be yeado dzi o. Kaka eƒe ŋutilã blia ege dze eme, kaka nu ye blia ege dze eme, kaka nu ye blia ege dze eme. Melɔlɔ̃ be yeado dzi ase veve aɖeke o. Vɔ wò hã fia adzɔgbe na Mawu be ɖe yeawɔ leke, yeawɔ leke, yeawɔ leke, yeawɔ leke. Gake melɔlɔ̃ be yeado dzi o. Ye woawo hã nèhe dzi dom. Nèhe be nu ya yemawɔe o. Nu ya nye amewo ƒe nuwɔna. Nu ya nye xexeame ƒe nuwɔna. Nu ya nye ŋkuʋuʋu ƒe nuwɔna. Nu ya yemawɔe o. Nèhe dzi dom. Amewo hã le liʋiliʋi lim le nuwò. Amewo hã le dzrom. Amewo hã le numekui sim le nuwò. Wole nya ɖe sia ɖe gblɔm le nuwò. Ye nèle dzi dom. Nèle Mawu ƒe mɔ dzi. Ye Mawu ŋutɔ ƒe yayra dudum ɖe dziwò ɖe. Ame mɔwo ke gatɔtrɔ ge. Ava nɔ gbɔgblɔm be ɖe ɖevia le ke wòwɔ hafi eŋuɔ dzi dzem nɛ aleke hã? Ɖevia le ke wòwɔ hafi eƒe dɔwo ƒe nyonyom aleke hã? Ɖevia le ke wòwɔ hafi eƒe nuwo nyonyom aleke hã? Vɔ wonya be ɖe yayra ɖe edzidodoe ŋu wòle o. Edzidodo ɖe yi yomee yayra dona go tsona o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, eyi ke Yesu Kristo mía Aƒetɔ dziƒo kple anyigbawo la ƒe Aƒetɔ. Edo dzi ʋu keke ɖe. Amewo do vloe, amewo wui, amewo gblɔ nya blibawo ɖe eŋu, gake wòdo dzi ʋu keke, eku, ye wòfɔ ɖe. Heyi wòfɔ le eƒe ŋutikɔkɔe me ɖe. Edzia ke wòdoa eƒe metsonua, ekɔe. Yae nye Fofoa ƒe nuɖusimenɔnɔ. Ye nye eƒe ŋutilã ŋutikɔkɔ yi kɔ yi Mawu gbɔ, ava zu Mawu vi, ava zu gbɔgbɔ kple ŋutilã. Ye nye dzi yi ke wobe míado be ne míedo dzia, ekema le nuwuwua, míakpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Ne míedo dzi abe ale yi ke apostolowo do dzi enea, ekema le nuwuwua míakpɔ eƒe Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Ne míedo dzi abe ale yi ke blematɔwo do dzi ene, míetsɔ blematɔwo ƒe kpɔɖeŋu kɔ wɔ atizɔti na mía ɖokui, ye míelé Kristo ƒe nya me ɖe asia, ekema míakpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le míaƒe agbe ƒe mɔzɔzɔwo katã me. Amewo nava nɔ biabiam be ɖe, Wò amea le ko hafi nyea wɔm hã? Wò amea le ko hafi nyonyom nɛ hã? Ɖevia le ko hafi nyea me tom hã? Wò ɖevia yewoɖui ɖe eŋu gake dodom ko le eme. Ɖevia yewo mɔ ɖe sia dzi tom nɛ gakea gbeɖegbeɖea koe. Edzidodo ŋu ɖe. Yi yomɛ yayra dzena. Edzidodo ŋu ɖe. Yi yomɛ amenuveve tsina. Edzidodo ɖe. Ye yomɛ yayra kpakple nudzedziname tsina. Eya ta ne nye ame yi ke medoa dzi oa, meɖoa ɖokuiwo dzi oa, ye nèyɔ ɖokuiwò be nye Mawu ƒe amea, taflatsi. Ewò ŋutɔe ma ɖokuiwò yɔm be nye Mawu ƒe ame, gake Mawu ya medze si o. Enye nyateƒe matrɔmatrɔ, elabe Bibliae ke nye kpakple wò míexexlẽ mea. Ne wogatrɔ nyawo le Bibliawo me ʋu kekekekeke hã ɖe, the main point, the core point, the main point, ele eme. Ne wogatrɔ nyawo ʋu kekea, nyati ɖeka yi ke le emee nye be aleke? Miaɖu mia ɖokuiwo dzi miado dzi. Bena ne míeɖu mia ɖokuiwo dzi míedo dzia, ekema Yesu Kristo ƒe amenuveve yi ke míele mɔ kpɔm na asu mía si. Ne Biblia yi ke nɔ anyi le Kristo, eyi ke wodzi Kristo va wɔ eƒe dɔ ʋu keke dzo Biblia yi ke woŋlɔ da ɖi. Ye wonɔ Biblia ma da lu tum, wonɔ da lu tum, wonɔ da lu tum ʋu kakakakaka wòva ɖo mía dzi gbã hã. Ne wotrɔ nyawo le eme ʋu kakakakaka hã ɖe, enyati ɖeka aɖe yi ke le emee nye be aleke edzidodo yome ɖe, yi yomee dziɖuɖu nɔna. Ne èle wò dagbadagbawo yome ʋu kekekeke le eŋu ʋu kekea ɖe, enyati ɖeka kolie nye be aleke agbe mavɔ ya tae nèle eyawo katã me tom ɖo. Eya ta nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, ne èyɔ na ɖokuiwò be yenye Kristotɔ, gake mète ŋu doa dzi o, mète ŋu ɖuna ɖokuiwò dzi o, afia Mawu be yenye Via nyateƒe oa? Yi ke wò xɔse naɖi fia be ɖe èdze Mawu ŋu nyateƒe o ɖe? Ke wò Kristotɔnyenye ɖe? Taflatsi, mesiame wɔna vodada. Taflatsi, mitrɔ míayi megbe ne míade ŋugble tso míaƒe Kristotɔnyenye ŋu, míagbugbɔ ava tso mɔ nyuitɔ, míazɔ zɔlia nyuitɔ ayi ɖe ŋgɔ hafi ezã nava do ɖe mí. Elabe ame aɖeke menye gaƒoƒoa o. Ŋutilã kple ʋu aɖeke menye gaƒoƒoa o. Ame aɖeke menya o. Mía dometɔ aɖewo míebuna be míanɔ agbe akpɔ ŋkeke yi ke gbɔna. Gake dzɔgbevɔ̃etɔe, míeva kpɔ mía ɖokuiwo le afi yi ke medze be míakpɔ mía ɖokuiwo le o. Evɔ míebui hafi o. Ema fia be mía amegbetɔwo ŋusẽ mele mía si o. Ema fia be Mawu sie ŋusẽ le. Eya ta ɖe nu sia nu yi ke nàwɔ le agbea me ɖe, ne wò dzitsinya bu fɔ wò ɖe, dze gbagba nàɖu ɖokuiwò dzi, nàtrɔ le eyome, ye nàwɔ nua nyuitɔ. Gake ne wò dzitsinya mebu fɔ wò ɖe, efia be wò dzia ele Mawu ƒe ŋkume. Àte ŋu wɔ nu ma yi ke nèbe yeawɔ. Èdze. Eye nu sia nu yi ke nàbia Mawua, ana wò elabe wò dzitsinya mebu fɔ o. Nu yi ke nye nua nyuitɔ ɖe, ye ma wò dzitsinya gblɔ na wò be nàwɔ. Gake ne ègbe ye nebe yeawɔ nua wò dzitsinya bu fɔ wò gake nàtri toa woe. Etsɔ hã nebe yeawɔe wò dzitsinya nabu fɔ gake nàtri toa woe. Nyitsɔ hã nebe yeawɔe wò dzitsinya nabu fɔ gake nàtri toa woe abe amewo katã wɔm ho, amewo katã wɔm aho ne wɔm. Ne eva wɔm ʋu kekekeke neva ɖo teƒe aɖe ɖe, Ẽ, Mawu ƒe gbɔgbɔ yi ke nu ƒom na wò egbɔna dzodzo ge le gbɔwò. Wò dzitsinya meganya ɖeke gblɔ ge na wò. Ne va wɔ ma, you take it as normal. You take it as something that everybody does every time. And you never feel any pain or you never feel any shame. You be proud in it. You show arrogance in it. Anɔ wɔm kakakaka awɔ nu ka ɖokuidodo ɖe dzi ƒe gbɔgbɔ ma nava yɔ wò. Taflatsi, míaƒe Kristotɔnyenye mate ŋu de blibo o ne míenɔ kɔkɔenyenye ƒe agbe o. Abe nye Kristotɔ gake ne menɔ kɔkɔenyenye ƒe agbe o ɖe, gbɔgbɔ yiwo ke le yame yi ma woyi ganɔ zãm. Nànɔ nu madzegadziwo wɔm, nànɔ nu yiwo ke medze be nàwɔ nànɔ wo wɔm. Gake wò ŋutɔ yi wònye nèwɔe ʋu keke va eme wò dzitsinya ku ta gbɔgbɔwo va zãm ta, wò ŋutɔ nu yi ke wɔmee nèle ame nyanya ke be nu ma wɔmee le ɖe, eganye nu vɔ̃ o. It has come something, it has come, it has come like a, a normal behavior for you. Yi ke ne wɔmaa, nànɔ bɔ dom ɖe dzi be o eye. Wò dzitsinya ku, elabe Mawu ƒe gbɔgbɔ ƒom na wò keke nègbe be mese o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, míate zɔ kɔkɔenyenye ƒe agbe ne xɔse mele mía si o. Elabe anyigba ya dzi yi ke zɔm míelea, xɔse míekɔ anyigba dzi zɔmee. Anyigba yi ke Mawu wɔ hafi míedzi zɔm afia godzi ɖe, xɔse Mawu tsɔ wɔ xexea me. Eya ta ne be ànɔ xexea me azɔ anyigbae dzi kple wò afɔ dze dzi na wò ɖe. Eze be nàzɔ anyigba dzi kple xɔse. Ne xɔse mele asiwò ɖe, ne anyigbae dzi zɔm ɖe anyigba tu wo ƒu gbe. Ne anyigbae dzi zɔm ɖe anyigba zu ƒiƒode na wò. Gake ne anyigbae dzi zɔm kple xɔse ɖe, ne zɔ anyigba dzi ɖe, anyigba he dzɔgbenyui kple amenuveve vɛ na wò. Ne xɔse le asiwò ne zɔ anyigbae dzi kple afɔ ɖe, Ayi afi sia afi agbɔ, awɔ nu sia nu agbɔ, eye le nuwuwua, aɖu dzi, elabe xɔse ele asiwò. Xɔse yi ke le asiwòa, ekɔe connect kpakple xɔse yi ke Mawu kɔ wɔ anyigba. And that connection has become solid and nothing made by a man or made by any spirit apart from the Spirit of God can distract you from that faith. Meaning your faith has connected to the faith of God that He has used to create the world. And when we walk on this earth, this earth shall never spit you out. You shall walk in victory. You shall walk in glory. You shall walk in majesty. Eye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ɖe adze go le wò agbe me. Eye ame sia ame yi ke kpɔ wò ɖe, woafia asi wobe ɖevia, ame ya, ame ma, Mawu ƒe amee wònye nyateƒe. Elabe dzidodoa, eɖu dzi na wò to xɔse me. Eya ta megale gblɔm ake be ne xɔse mele asiwò ɖe, yamiyami gbɔgbɔ yiwo zã ge, wo dome gblẽ ge, nukpananu yiwo ke medze be nàwɔ yi wɔ gee nàla, nunyɔnu yiwo ke medze be nàwɔ yi wɔ gee nàla, vɔ wò ŋutɔ eye wònye wogblẽ wò ho ta. Nu ya ke wɔmee nèle ame nyanya ge be nu ma wɔmee le anye ŋukpe na nuwò, enye ŋunyɔnu wò, eva zu atizɔti atsɔ nu na wò, nàde gbe ƒom ɖe edzi, akɔ wɔm ɖe edzi, aglo tum ɖe eme. Nu mae futɔ dzi na ye ma. Ẽ, nu mae futɔ dzi na ye ma. Futɔ medina kɔkɔenyenye o. Futɔ medina xɔse o. Futɔ medina dzidodo o. Eya ta mele gblɔm be, ne èkɔ afɔ kɔ anyigbae dzi zɔmee ɖe, ne xɔse mele asiwò ne connect kple anyigba o ɖe, anyigba tu ga ƒu gbe. Meka ame yi ke nènye o. Ànɔ anyigba dzi zɔm pɛ gake me amegbetɔ nye ge o. Ànɔ anyigba dzi zɔm kple afɔ pɛ gake me amegbetɔ nye ge o. Anyigba tu ga ƒu gbe. Elabe xɔse yi ke Mawu tsɔ wɔ xexea me wɔ anyigba mele asiwò ta me connect o. It's like magnet. Magnet and magnetic substances. When you have a magnetic substances, you can connect to the magnet. A magnet can connect to magnetic substances. When you use a rubber, a plastic material to connect with the magnet, you will never connect to it. Because you can never connect to a magnet without the magnetic substances. Yae nye anyigba ya dzi míele. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me. Anyigba ya dzi míele ɖe. Yesu mía Aƒetɔ dziƒo kple anyigba la se egɔme. Ya tae wòzɔ le eƒe prinsipolowo dzi be ame aɖeke magava gblẽ dɔ na ye o. Nenema ke wòfia apostoloawo ye wohã zɔ le mɔ ma dzi be dɔ yi ke yewoƒe Aƒetɔ de asi na yewoa, yewo hã yewoawu dɔ ma nu, yewoakpɔ dɔ ma ta, edɔ ma nawu wo. Eya ta nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, xɔse ƒe mɔ ɖe, yae nye míaƒe agbe. Xɔse ƒe mɔzɔzɔ yae nye míaƒe agbe. Ne míebu xɔse le míaƒe agbe mea, efia be míebu nu sia nu. Hafi míaƒe xɔse nali kea, ehiã be míaɖe mɔ na Mawu ƒe gbɔgbɔ be wòava nɔ mía me hafi míaƒe xɔse nali ke. Gake ne míeɖe mɔ na Mawu ƒe gbɔgbɔ o ɖe, drodroe míanɔ anyigba dzi. Hanya amegbetɔ nɔ yi mɛ o ne be atu edu blibo mansion alo ne be atu villa blibo hã ate tui. Gake ɖe, drodroe nèle nu mawo katã wɔm elabe anyigbae tu wò ƒu gbe xoxo. Mía tɔgbuiwo ɖeko monye Kristo o, gake wonya be ɖe ne be yeawɔ nanea, edze be nàkpɔe sɔ kpakple ɖokuiwò. Akpɔ be nu ye be yeawɔ ɖe, ne ame aɖe wɔe na ye ɖe, edzidzɔ ge na yea? Yesu hã va ɖo kpe edzi. Eya ta nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, efia meva be nye kpakple wo míagadro nya me kpɔ, be nye kpakple wo míagadro Mawu ƒe nya me kpɔ, elabe Mawu ƒe nya li ƒe akpe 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 hafi nye kpakple wo míeva dzɔ. Ye Mawu ƒe gbɔgbɔ li hafi wowɔ xexeame, hafi wodzra xexeame ɖo. Nye kpakple míate ŋu aƒu asi akɔ be míenya Mawu ƒe nya o. Nye kpakple míate ŋu aƒu asi akɔ be Mawu ƒe nya míenyee alo ee míeɖu tu nɛ o. Ao. Mawu ƒe nya ɖe lo wosrɔ̃nɛ, lo womanɛ abe ale yi ke meva mia gbɔ va mam kpakple mi ene. Nyemenye naneke o. Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖe ye nye ŋusẽtɔ. Elabe Yesu Kristo ŋutɔ gblɔe da ɖi be yeyina yeado nya xɔ ɖe akɔ ɖa. Ye wòava fia nu yiwo ke nyemefia mi gɔ̃ hã wòava fia mi. Efia be Mawu ƒe gbɔgbɔ yi ke nye gbɔgbɔ kɔkɔea yi ke le Kristo mea, ya ye gbɔ, yi ma kee gbɔna dɔ wɔ ge kple apɔstoloawo be woase Mawu ƒe nya gɔme eye woazɔ ɖe edzi. Eya ta nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, mina ne míebe míaƒo dzo ɖee, míƒo dzo. Ne míebe míafa ɖe, mífa. Mígano yrɔyrɔ o, ne menyɔ Mawu ava tu mía ƒu gbe. Ne menyɔ anyigba ava tu mía ƒu gbe. Ne menyɔ Mawu ƒe ŋusẽ ava trɔ le mía yome. Eya ta nɔviwo, mina míasrɔ̃ Kristo ƒe kpɔɖeŋu ya. Míasrɔ̃ blematɔwo ƒe dzidodo ya ke wodo. Ale yi ke míeva vo fia ye míefu kpem ɖe Mawu ƒe nya ta o. Ye míevo nu sia nu yi ke míedi míawɔ míewɔnɛ. Elabe míexɔe se be, O fifia ŋkuwo ʋu, O fifia nu ye dzɔ, O fifia nu ye nàte ŋu awɔ kple technology, nu ye nàte ŋu awɔ kple science ta míate ŋu awɔ nu sia nu. Gake míeŋlɔ be be Mawu be yeƒe nya metrɔna o. Yeƒe nya hã matrɔ o. Ye tɔtrɔ manɔ eŋu gbeɖegbeɖe o. Eya ta nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me.